Skang the le Kchusoyang Isor no ni khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor mung se chumari bai brom bai phlai tong thou. Tini bo khe Isor ni kautma chung salhalaima re khaphang uaingsouhmo le, tini le chung simo dei khe Good Friday se. Are mi bo Good Friday sal kaham chung maimo ni deing yo aini khaphang khakchangmo ni nrao joto no ang chubai lau. Tini bo Good Friday wo ang message tuibi phaimo le tma sing khe, Jisu Khristo le chini pap no karbingnaiha bera bsa se. Bo le bera bsa se. Bo le Passover lamb se. Are chung si ou na, Jihudi rao le bosi bai bosi bai se brao le karbingmo salma pala ou. Bam se Kchusoyang Isor kau rimo ma se. Brao Aigupta ha tong phuh wo brao no karbingmo sal no nai hing se brao le ma pala ou. Abo brao palamo joto le tma sing khe Jisu Khristo ni mari se. Jisu Khristo ni keha prophecy se brao bo karbingmo sal ma palamo le. Bo ni kautma no tui se tini bo khe Isor ni kautma chung salhalaima chung khelai na. Are mi skang the le nang no ang kabo, yaphang chiyom chudo thori ye, phola ni khunju bai akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kabo. Phai di skang the le chung kathing thai Bible kautang pore chung khelai gra na. Dophaima Korinth sung sungma ni tang 7 ni bukchok 12. Tma hing khe Khristo le chini para kermo ni bera bsa ong ye se thai yag ha. Tma hing khe Jisu Khristo le chini para kermo ni bera bsa ong se thai yag ha. Bo no chung English bai pore khe ta chung clear khe chung mai ou. For Christ our Passover lamb has been sacrificed. Passover lamb hing ou. Jisu Khristo le Passover lamb se. Abo karbingmo bera bsa se. Are hing se ro Sadhu Pol le srai khe sa ou. Jihudi rao brao karbingmo sal ma pala ou. Abo le tma hing sing khe Jisu Khristo ni mari se. Jisu Khristo ni keha prophecy se. Are hing se ro Sadhu Pol le chung no srai khe phrung tong ou. Yar mi chung uaingsouhma le tma hing sing khe Jisu Khristo le abo karbingma bera bsa no. Tai se yaphang wo Israel jati rao ba Jihudi jati rao le, brao le karbingmo sal pala wo saphai ou. Abo ma joto le keha Jisu Khristo ni mari so no. Jisu Khristo ni mari se, abo joto le tma hing sing khe Jisu Khristo ni keha prophecy se. Akhe chung sima, abo tai se yaphang wo Israel rao pala wo saphaimo ni keha history no chung bandu khe chung salai gana. Nai di chung si ou na, Hingkhouhmo bsung sung 12 rao pore khe chung mai ou. Israel jati rao le Aigupta ha wo sleing klái tong se. Aro tuikhouh ye tuibi nai ni panda wo Kchusoyang Isor le tma khe la sing khe, abo Aigupta ha ni joto suh brouh rao, akhe aro ni raja, Pharaoh raja ni bsala torko se Kchusoyang Isor bai khe mthoi hoih mi se na. Joto suh sakra le, aro Aigupta ha wo tongnai joto suh sakra le Kchusoyang Isor mthoi hoih mi se. Bo se Israel jati rao khe ma pho thoi ya. Abo thoi yamo le tma brekhe hing sing khe, brao urphang wo, dokalam ni urphang wo brao thoi ma si ou. Bera bsa thaih ye thoi no ma si ou, Kchusoyang Isor kau rimo dei khe. Je brouh bodei khe ye urphang wo thoi sinai rao le, dokalam ni urphang wo thoi sinai rao le, brao le, brao thing le mungha pho dosa hamyama souhphai ya. Abo thoimari tuibi naima, abo phola, brao ni nouh no le kakhoing se thanng nai. Kakhoing se thanng nai. Bo se je brao urphang wo bera bsa ni thui kroi ha sing khe, aro nouh wo le abo phola, abo mthoi naima phola se hahsoing ye mthoi nai se. Abo dei kheno chung Bible por khe chung mai ou, Aigupta ha rao ni le bsa sakra no mthoipai hoih no. Bo se Israel le drao ha. Abo no naihoih se, Kchusoyang Isor bu kau ri mi, Israel jati rao le, ba Jihudi jati rao le bosi boi se brao le abo karbingmo sal no brao le ma pala ou. Abrao palamo le mphuh tal wo, mphuh wo sal wo ha sing khe, Kchusoyang Isor kau rimo dei khe chung Bible por khe mai ou, Jihudi rao ni calendar ni poila tal, abo khe Nisan tal se. Abo Nisan tal ni sal 14 ni sanja wo se brao karbingmo sal no ma pala ou. 14 tarik ni abo sanja chi yo se, hor chi yo se, brao abo karbingmo sal no ma pala ou, Kchusoyang Isor kau rimo dei khe. Bodei khe se Israel jati rao abo karbingmo sal no brao ma pala ou. Chung sima le kmai sing khe abo karbingmo sal joto suh rao ni tuimungma tangmungma rao le kmai sing khe Jisu Khristo ni keha prophecy se. Tma mi sing khe Jisu Khristo Kalbari kros wo thoimo pho, abo karbingmo sal so no thoi ou bung pho. Karbingmo sal so no bung Kalbari kros wo bung joto brouh mnusu ni pap ni bera bsa ong ye se bung no thaih yag ou, bung thoi ou. Abo ni proof le chung Bible por khe chung srai khe mai ou na. Jisu Khristo karbingmo sal wo thoimo ni kautma le chung Bible por khe chung mai ou. Jisu Khristo bini sichu rao bai khe brao chá smailaimo le mphuh sing khe, karbingmo sal ni abo sal 14 ni sanja wo no Jisu Khristo bini sichu rao bai khe chá smailai ou. Bung thoi ni skang bung chá smailaimo le, chung Bible por khe srai khe mai ou, karbingmo sal ni sanja wo no brao chá smailai ou. Abo sal 14, Nisan tal ni sal 14 ni sanja wo no Jisu Khristo karbingmo sal wo so no bung thoi ni skang bung chá smailai ou. Akhe ma thaoh phi ya bung karbingmo sal wo thoimo ni tre keha proof le tma sing khe, Pilat raja le Jihudi rao ni karbeingmo sal wo le je keha asami no le phiouh ou ne. Je keha asami no le phiouh ou. Bodei khe se Pilat raja le khephlai phaimo se. Jihudi rao no phiouh ou. Bodei khe se Jisu Khristo bai Barabba no pho je keha phiouhma, Pilat raja le offer ri ou ne, sungkhlai ou. Mami karbeingmo sal somoi ongmo panda wo, Jihudi rao ni keha festival ktorther, karbeingmo sal festival, abo Passover fair ongmo panda no Pilat raja le sungkhlai ha, Jisu Khristo no de phiouh nai, akhe Barabba no de phiouh nai. Abo Jihudi rao le Barabba no de phiouh di, phiouh di hing ye Barabba no de phiouh ou. Aro chung nuhkhouhmai ou, Jisu Khristo bung Kalbari kros wo thoimo sal so le, karbeingmo sal so se. Mami sing khe Jisu Khristo le, abo karbeingmo bera bsang ye se chini joto ni baoh panda wo Kalbari kros wo thoi mi se. Khe ma thohphi aro chung sima, joto suh abo karbeingmo sal ni tuimungma tongma joto rao le Jisu Khristo ni mari se. Jisu Khristo ni se thouh ou. Di abo ni kautma no chung salai gana. Kehama chung sima le tma sing khe di, Jihudi rao karbeingmo sal palao nai ha sing khe, Jihudi rao karbeingmo sal palao nai ha sing khe brao bera bsa malao nai. Abo bera bsa le buktui zaga ni ching yo la hing sing khe, Jerusalem ni zaga ni ching yo ya. Jerusalem zaga wo ya. Himba, abo aokchai rao, Jerusalem kuarenouh ni aokchai rao, brao karbeingmo sal wo bera bsa brao thaihmo le buktui zaga ni ching la hing sing khe, Bethlehem zaga ni ching la hing ou. Aro se, Jerusalem kuarenouh ni official bera nouh tong ou, bera palaomo tong ou. Aro ni bera no la hoih ye se brao karbeingmo sal wo bera no thaih ou. Abo dei khe Jisu Khristo ni krunglaimo chung nai na. Jisu Khristo le abo karbeingnaiha bera bsa ongmo dei ongmo panda wo, bung achaimo le buktui achai phi hing sing khe, Jisu Khristo pho Jerusalem wo achai ya. Nazareth para wo bung le achai ya, himba bung achaimo so le Bethlehem wo se achai ou ne. Abo Bethlehem pho msuno wo achai mi ya, chung Bible por khe msuno wo ya. Bo ni kautma tei Christmas ni kautma pho ang sa ha, bung le msuno wo achai mi ya. Himba bera nouh wo se achai ou. Abo bera nouh le buktui bera nouh ha sing khe, abo bera nouh so se. Abo aokchai rao, brao karbeingmo sal palao nai panda brao bera thaihmo, abo bera nouh, abo Jerusalem ni official bera nouh. Aro so se Jisu Khristo le achai mi se, ro chung uaingsouhma. Ro chung sima le kma nai di. Jisu Khristo le karbeingmo bera bsa ongmo panda no bung achaimo le kma sing khe, abo bera nouh wo so se. Nai di ro chung sima common sense chung uaingsouh nai la na. Jisu Khristo abo Bethlehem wo je krungha zaga pho bung mai ya ong thanngmo le tma sing khe, je krungha krungha le bung nouh thaoh pho metma se ne. Hotel de ba tre keha being nouh wo de metma se bo se, aboro nouh thaoh mai ya ye se, bo nouh thaoh maimo le buktui sing khe, abo bera nouh wo so se. Kchusoyang Isor zai khemo se abo bera nouh wo so se, kma mi panda wo bung le abo karbeingnaima bera bsa ong ye se bung le aro so zaga achai mi se. Abo bera nouh wo so se. Yar mi chung uaingsouhma nai di. Bodei khe se, karbeingmo sal bai Jisu Khristo krunglaima chung nuhkhouh ye tong ou. Bung le karbeingnaima bera bsa panda. Chini joto ni pap no karbeingnaima bera bsa so se. Knoima chung ro salai gana. Karbeingmo sal bai Jisu Khristo krunglaimo ma. Knoima le tma sing khe di chung sima. Chung Bible por khe chung mai ou. Hingkhouhmo boi rao por khe chung mai ou. Abo karbeingmo sal palao nai bo panda wo, abo aokchai rao ba Israel jati rao bera zai ma khemo le tma sing khe, abo karbeingmo sal palaomo khe salchi broima ni sanja se brao ma palao ou. Abo ni saltham skang, salchima sal wo se brao joto bera no zai ma khe gra nai se. Jihudi rao le, akhe bo aokchai rao pho no, abo karbeingmo sal palao nai panda brao bera zai ma khemo le salchi broima wo se brao pa bera no zai khe Bethlehem ching yo zai khe brao ma tuibi ou. Salchi broima wo se Bethlehem ching yo brao tuibi ou. Abo dei khe saltham le brao, abo bera ba dangsinama bera de, abo dei khe brao ma naigra ou. Salchima ching se brao zai ma khe ou. Abo dei khe chung uaingsouhma. Chung Bible por khe chung mai ou. Khupor Kaham Johon bsung sungchinima ni tahama por khe chung mai ou ne. Karbeingmo sal ni saldouh skang wo khe Jisu Khristo Bethani hingma para wo bung phai ou. Abo khe Lasar thoino mthangmo para se. Karbeingmo sal ni saldouh skang hing ya sing khe, 9 tarik wo se. Mami sing khe, karbeingmo to 14 tarik wo se palao ba. 14 tarik ni saldouh skang khe 9 tarik wo se. 9 tarik wo khe, Jisu Khristo abo Bethani para hingma wo abo Lasar thoino mthangmo para wo bung phai ou. Bible por khe chung mai ou, tangchinima por khe chung mai ou. 9 tarik wo khe Bethani para wo Jisu Khristo phai ha. Tre sal di wo khe Jisu Khristo abo khe Jerusalem wo bung hah mi se. Jisu Khristo raja chá ye bung hahmo le, abo 10 tarik wo se. 9 tarik wo khe Bethani para bung phai ha. Abo ni tre sal di khe 10 tarik ha. 10 tarik wo so no Jisu Khristo bung kplái ong ye gada sahka wo ka ye Jerusalem bung hah ou. Ro chung uaingsouhma krunglaimo ma chung nai di. 10 tarik wo se Jisu Khristo raja sei, raja sei hing ye chung lainai Robibar wo pho chung palao lai ha. Abo le Jihudi ni calendar wo chung nai mi sing khe, Nisan tal ni 10 tarik wo se. Nai di ro chung krunglaimo ma chung nuh ne. Bo Nisan tal ni 10 tarik wo so no Israel jati rao ba Jihudi jati rao pho Bethlehem ching yo brao bera bsa no Jerusalem wo karbeingmo sal thehnai panda brao ma tuibi ou. 10 tarik wo se. Abo dei khe Jisu Khristo pho, bung pho joto brouh mnusu ni pap no karbeinai ni panda wo se, abo 10 tarik sal wo so se Jisu Khristo kplái ong ye gada sahka ka ye bung Jerusalem wo bung thanng ou ne. Bera bsa ong ye bo no thanng tong se theh ni hing ye. Bo dei khe karbeingmo sal joto suh tuimungma tangmungma abo bai khe ye Jisu Khristo le krunglaimo ma chung nuh ou. Ma mi sing khe Jisu Khristo le abo karbeingmo bera bsa srohmo panda wo se. Khe ma thoh phi ya tre ka chung nai le na. Jisu Khristo no Kalbari kros wo rimo ni bung no sungsamo le, abo ni time le phuh sing khe, 9ta wo si ne. Chung Bible pore khe chung mai ou, Mark bsung sungchra ni tang 28, aro pore khe chung mai ou. Jisu Khristo no phuaing ni 9ta wo se bung no sungsa ou, kros wo sungsa ou, be ou. Phuaing ni 9ta wo se. Abo dei khe chung uaingsouhma, jang Jihudi rao pho, brao pho abo karbeingmo sal palao tongmo ni jora ba ong phuh wo. Abo 9ta wo khe kma wo hala sing khe, 9ta wo so no Jerusalem ni kuarenouh ni aokchai ktor thaiha se keha bera bsa no la ye abo haya wo thehnai panda ni, haya ni keha mgrung tong ou. Haya betha ktorma ta ong ou, abo haya ni keha mgrung tong ou, aro no bera bsa no tuibi ye kha phai ou. Karbeingmo sal wo bera bsa thehnai panda wo, abo bera bsa no 9ta wo se, thik 9ta ni somoi se, aokchai ktor thaiha se abo haya wo bera bsa no ma kha phai ou. Jang Jisu Khristo no khe kma 9ta wo so no kros wo sungsa thehnai panda wo bung pho. Bodei khe se krunglaimo ma ro chung nuh ye tong ou. Karbeingmo sal ni joto suh tuimungma bai khe Jisu Khristo krunglaima tong ou. Khe tre ka chung lai phi na, joto suh Israel rao abo karbeingmo sal wo le, brao Israel jati rao le nouhkhong boi se brao phuh wo bera bsa ma thaih ou. Saboi saohjong wo brao bera bsa ma thaih ou. Israel jati rao le arphuh ni somoi le abo Jerusalem kuarenouh wo se lakh lakh kuti kuti khe bera bsa tuibi ye phai ou. Nouhboi yo keha khe se brao arphuh wo brao ma thaihlai ou. Abo dei khe se abo haya, betha haya pho ktor se. Waiha bai khe se lakh lakh khe mthoimo haya se abo. Akhe se tang tong ou. Abo haya wo se brao bera bsa no ma rathaih ou. Abo dei khe brao bera bsa no rathaih phuh ni somoi yo, basuh lakh lakh, hazar hazar khe bera bsa no theh tong mi, abo bera bsa krolai thanngmai ou ne. Abo krolai thanng no hing se, abo nouhkhong ni houhgra thaoh ni mmung no se ou. Ro chung sima nai di. Brao abo bera bsa ma thaihmo le kmai se khe brao bera ni gungna wo brao medal ma thaoh ou, mmung soi ye. Nouhkhong ni guardian houhgra thaoh ni mmung no ma se ou, kmai se khe bera bsa to bahala khe thehmo ba. Krolai pho thanngmai ou. Asuh hazar hazar khe arphuh waiha bai khe thehmo mo panda wo. Abo thehmo time khe 2ta wo se brao thaihlai ou. 2ta wo se joto suh asuh phaima Israel jati rao le, abo haya wo 2ta wo khe bera bsa rathaihlai ou. Are mi panda wo, brao bera bsa krolai ya no hing se, gungna wo medal tha ou. Abo dei khe jang Jisu Khristo no le kma khe phi hala. Jisu Khristo no pho, bung no Kalbari kros wo sungsa phuh wo, bini bkhrouh sahka wo keha thahmo tong ou ne. Bo le Nazareth ni Jisu, Jihudi ni raja se. Chung Bible pore khe mai ou ne. Are hing se soi ye tha ou. Abo thahmo khe buktui buktui language bai khe tha yag hing sing khe, keha khe Hebrew kauthai bai, tre keha khe Latin kauthai bai, tre keha khe Greek kauthai bai. Bodei khe se chung Bible pore khe mai ou, Nazareth ni Jisu, Jihudi ni raja hing the ou. Nai di chung sima, mami bodei bo ketham khe language bai khe ye soi ye tha phi ha sing khe nai di chung. Chung sima le kmai sing khe, arphuh ni somoi yo, bo Jihudi rao ni, brao ni official language le tmai sing khe, Jihudi rao le Hebrew kauthai no ne. Hebrew kauthai se no panda se, Hebrew no panda wo hing ye se, Hebrew kauthai bai khe soi ye tha ou. Tre keha khe Latin kauthai. Abo Latin kauthai khe Roman Empire rao se brao use khe ou, Latin kauthai no khe. Are panda se brao ni kauthai pho soi ye tha ha. Tre keha Greek kauthai khe, arphuh wo purthimbi manang ni official language se. Are panda se, abo Greek kauthai bai khe se, Jisu Khristo no, Nazareth ni Jisu, Jihudi ni raja hing tha ou. Bo se ro chung sima. Bodei khe ye Pilat raja kau ri ye tha phuh wo, aokchai rao khe gotheh yang thanng ou. Chung Bible pore khe chung mai ou, aokchai rao khe gotheh yang thanng ou. Bodei khe ta soi di hing ye brao sa ou, Jihudi ni raja hing ye le ta soi di, are hing ou. Himba bo brouhha sa mi, ang se Jihudi ni raja hing ye se soi di, are se aokchai rao khe sa ou Pilat raja no. Nazareth ni Jisu Jihudi ni raja hing ye Pilat raja soi ye thahmo no aokchai rao khe gotheh ya thou. Bung sasaoh se sa ou, bung le Jihudi ni raja se. Are bung sasaoh se sa mi hing se, soi di, are se, aokchai rao khe Pilat raja no sa ou. Bo se Pilat raja khe kma sa, je ang soimo se ha tele slái ya are. Ami ro chung uaingsouhma le kma, bo mi aokchai rao le gotheh ya thanng mi. Chini question mark souhphai ou. Bo mi aokchai rao le gotheh ya thanng mi. Nazareth ni Jisu Jihudi ni raja hing soimo no bo mi gotheh ya thanng mi se khnai. Nai di ro chung uaingsouhma le kma, bo Nazareth ni Jisu Jihudi ni raja hing soimo no, keha khorthai no lahoih ye kauthai snam ha sing khe. Nai di, arphuh wo saoh wo Jihudi rao le keha asami no mai ye dosa beh ha sing khe sahka wo kau se ou. Abo soimo no, poila ni khorthai no lahoih ye se uchih ba le kauthai snam phi ou. Kauthai snam phi ou. Abo dei khe se, Nazareth ni Jisu Jihuda ni raja hing ye soimo no poila okhor ni khorthai no la ye, keha word kauthai snam ha sing khe, ma baihkhouh thanng sing khe, Yahweh hing baihkhouh thanng se. Jehovah hing baihkhouh thanng se. Abo le Isor se ne, Yahweh hingmo khe Isor hing se. Bo dei khe kauthai baihkhouh thanng se, abo aokchai rao le, abo Pharisai rao le, gotheh ya ong thou. Jisu no kros re phuh wo, bung no thahmo ni keha, khorthai la ye baihkhouh rimo le kmai se khe, Yahweh, Isor hing ye kauthai baihkhouh thanng se. Nai di ro chung uaingsouhma. Jang bera bsa no thaih phuh wo medal wo, janja ni medal, brao bera bsa thaih phuh wo medal khasing ou. Guardian houhgra thaoh ni mmung no se khasing ou. Abo dei khe se jang Jisu Khristo ni thai pho, khasingmo le kmai sing khe, guardian houhgra thaoh ni mmung no khasing mi, Kchusoyang Isor se baihkhouh ha kauthai. Kchusoyang Isor se kauthai baihkhouh ha. Bo dei khe se abo joto suh karabimo sal wo Jihudi rao palamo bai, tuimungma bai khe se jang Jisu Khristo ni bung thoimo pho khroh khroh khe krunglaimo ma. Jisu Khristo ni marimo no chung ro srai khe chung nuhkhouh ye tong ou. Amo thaoh khe tre ka chung salaigra na. Jihudi rao abo bera bsa no brao thaihpai khe, brao abo Jerusalem le, abo bera bsa no brao sung ye chá ya. Jan jan wo tinang se, brao abo bera bsa no mphoing ye, sung ye chá ou. Abo le brekhe chá, abo bera bsa, abo Jerusalem no brao thaih ou, abo haya no brao gongna raso ye mthoi ou. Bo se abo bera bsa no brao sung ye chámo le, jan jan wo tinang se sung ye chá ou. Bo se brao abo bera bsa no brekhe mphoing ye sung ye chá hing sing khe, abo bera bsa no, mphang wo atu suh ye, mphang bai khe atu suh ye se sungsa ye se brao abo no mphoing ye, sung ye chá ou. Nai di, abo bera bsa no brao bodei khe sungsamo le tma hing sing khe, Jisu Khristo ni mari se ni abo na. Chini joto ni bera bsa, Jisu Khristo no Kalbari kros wo mthoimo ni sungsamo ni keha mari se. Jihudi rao abo bera bsa no nouh wo tinang ye atu suh ye, mphang wo atu suh ye se sungsa ye se mphoing ye, chámo dei khe se Jisu Khristo joto ni bera bsa, karbeingnaima bera bsa, bung no pho kros wo ri ha. Joto ni pap no sukhouh ni karbeinai ni panda wo bera bsa no Kalbari kros wo sungsa ou. Bodei khe se chung uaingsouh nai gana, Jisu Khristo le abo karbeingnaima bera bsa so no, bera bsa so se. Tre ka chung nai lai phi na, proof. Jisu ni singli chomo le, daintham wo se chou na. Akhe bung no kol bai khe ye mbara pho chausi ou. Mbara chausi khe kma hala se khe thui bai tui bai khe kraikhlai ou na. Daintham wo khe bini rangma cho ha. Nai di, chung uaingsouhma. Jang Jihudi rao, brao karbeingmo sal palamo. Abo Jerusalem kuarenouh ni official bera no pho brao thaih ou. Joto Israel jati rao ni ong ye keha bera bsa thehmo tong ou. Abo khe aokchai rao thaihmo, aokchai ktorther, abo ni somoi ni aokchai ktorther se thaih ou. Abo time le pho se khe 3ta wo se. Tei samo 2ta wo khe bo joto suh brouh rao phaimo. Brao ni bera bsa tuibi ye phaimo, abo no 2ta ni ching khe start khe ou. Waiha bai khe se haya wo asuh lakh lakh khe se bera bsa no rathaih ou, asuh jora haya ktor se. Mungdali rimo haya betha ktor se. Yaro se 2ta ni ching khe suru ye thanng ou. Lakh lakh khe se joto suh Israel jati nouhkhong boi yo bera bsa tui phaimo ba brao rathaihlai ou. Bo se 3ta wo ka phuh khe, abo khe Jerusalem kuarenouh ni keha bera bsa. Joto ni Israel jati ni ong ye, aokchai ktorther se 3ta wo khe bera bsa no mungdali ri ou, rathaih ou. Abo dei khe se jang Jisu Khristo pho 3ta wo no bini singli cho ou. 3ta wo no bini singli cho ou, akhe amang thouhphi ya, Jisu Khristo ni mbara kroi yo chausi khe thui bai tui bai khe sorkhlai ou. Nai di ro chung sima. Jokhon abo 3ta wo khe jang, abo pho no aokchai ktorther bera bsa no rathaih khe, rathaih paimo ni yakgu khe tre le, bera bsa no tre le mungdali ri ya, tre rathaih ya. Abo ha se khe asuh rathaihmo thui bai, asuh haya wo srahsa thanngmo no khe kma khe la se khe, tui bai no sukhlai ou ang phuh le. Tui bai thui bai khe se abo Jerusalem ekdom sokhlai ye phai ou. Jerusalem kuarenouh ni chi ekdom tui bai thui bai khe sokhlai bi ou. Jang Jisu Khristo mkhaoh khe le kma chung nuh hala, bini mbara wo chausi ye se tui bai thui bai khe sokhlai ou. Nai di bo joto rao krunglaimo ma chung nuhphuh ye tong ou na. Karbeingmo sal wo Israel jati rao brao karbeingmo sal wo brao joto suh palamo bai jang Jisu Khristo ni thing yo ongmo ma, ekdom krunglaimo ma thanng thanngmo ma chung nuh ou. Tma mi sing khe Jisu Khristo le purthimbi manang pap ni joto ni karbeinaiha bera bsamo panda se. Aro chung sikhouhmo le tma sing nai di, abo Israel jati rao no Kchusoyang Isor kau rimo le, nrao karbeingmo sal ma palao nai, ma palao nai hingmo le Jisu Khristo ni keha mari se. Jisu Khristo ni bung Kalbari kros wo thoimo ni keha prophecy se. Abo thaoh tre ka chung salai phi gana. Nai di, Jihudi rao, brao karbeingmo sal palao nai ha sing khe, Kchusoyang Isor kau rimo tong ou, nrao ni nouh no clean ma khe nai. Nrao ni nouh wo chaohkhoi chipri muha ma tong nai ya. Are se Kchusoyang Isor kau rimo tong ou, chung Bible por khe mai ou. Abo dei khe se Jihudi rao le karbeingmo sal palao nai ha sing khe brao le chaohkhoi chipri kua pho nuhsi ma tong ya. Abo dei khe se brao bo chaohkhoi chipri no brao brekhe urtuh ha sing khe, brao urtuhmo le keha phaikho lau, mphang ni phaikho se abo. Mphang ni keha phaikho lau, akhe taukrang bai khe se abo chaohkhoi chipri no nuh ha sing khe sihthung ye se da ye abo chaohkhoi chipri no hor wo sao ye khui ou. Bo brao ni keha culture se. Karbeingmo sal palao phuh wo brao ni keha tangmungma tuimungma se. Mphang ni phaikho lau, akhe taukrang bai khe se abo chaohkhoi chipri no sihthung ye hor wo sao khui ou. Nai di, abo no chung spiritual wo chung thepha nai ha sing khe chung kma nuh ha sing nai di. Abo chaohkhoi chipri le tma sing khe pap ni mari se. Akhe abo taukrang le tma sing khe Pholakthar ni mari se. Mami Pholakthar le bisi ba tauthu rao bai se sulai himba. Pholakthar ni mari se. Akhe abo mphang le tma phi ha sing khe kros se. Kros se. Abo chaohkhoi chipri, abo papi no Pholakthar se sihthung ye, Pholakthar bai khe se tuibi yag ye, abo kros yaphang wo yaphaih ri ha. Mane Jisu Khristo yaphaih ri ha. Jisu Khristo se bini thoimo bai khe se abo pap joto no sao ye khui ha. Abo ni mari se. Spiritual chung thepha chung nai ha sing khe, Jisu Khristo se bung Kalbari kros wo thoimo bai khe se abo pap no hor bai khe sao ye khui ha. Bodei khe chung uaingsouhma le kma sing nai di. Joto suh abo karbeingmo sal wo Jihudi rao bai Israel jati rao brao tangmungma tuimungma rao le Jisu Khristo ni mari se. Akhe mangthaoh phi ya tre gbangma se tong ou, ang ro sapai mi ya, santha sing khe bo video batha klau ma thanai se. Are mi chung baihso chung bchima le kma, Jisu Khristo le chini joto ni pap no karbeinnaima bera bsa se bung le. Bung le Passover lamb se. Abo no Sadhu Pol pho sa ha. Bung se Passover lamb se bung le. Chini panda sacrifice khe thoinaiha. Are se Sadhu Pol pho srai khe sa tong ou. Are mi chung uaingsouhma le kma, Israel rao, Jihudi rao, tai si yaphang ching yo brao karbeingmo sal ma palaomo. Brao no abo karbeingmo, bani sakra thoi ye thang thanngmo ma le tma sing khe, bera bsa ni thui bai se, urphang wo bera bsa ni thui simo bai khe se, brao ni sakra thang ou, drao ou. Abo dei khe nini aini pap ni joto no tuikhouhmo mai nai ha sing khe, karbeing nai ha sing khe, Jisu Khristo ni thui nang ha. Jisu Khristo ni thui nang ha. Bami bung le abo karbeingma bera bsa so se. Baptisma rinaiha Johon pho Jisu Khristo no hai ye sa ou na. Phai chung Bible kautang pore chung halai gana. Khupor Kaham Johon bsong somani tang 29. Abo ni tre sal wo khe Johon Jisu no bini bkhaoh bai phaimo no nuh ye sa ha, Nai di, Isor ni bera bsa, purthimbi ni pap no roih khuinaiha. Ro Johon kma kau sa tong, Isor ni bera bsa hing ou. Bera bsa se bung le. Purthimbi ni pap no roih khuinaiha. Bo purthimbi ni pap snuh hama no Jisu Khristo ni thui kthar bai khe se roih ye khui mi. Jisu Khristo ni thui bai khe se mungdali ri mi. Oso keha bai khe se Jisu Khristo Kalbari kros thoi se ksung ksung ni bai bung tuikhouh na. Je brouh abo no yachaoh lanai rao, tai si yaphang wo kau rimo ma tong na. Nrao bera bsa thaih ye urphang wo thuisi di hingmo no kau lai yachaoh lanai rao le bsa sakra thoi ya ong ha. Abo dei khe Jisu Khristo Kalbari kros wo thoimo no je brouh yachaoh lanai rao, khathoinai rao le, brao le jonom jonom wo tuikhouhmo mai ha. Brao le thoimo wai ni ma norok wo klái ye thoi tongnai ya. Ro chung sima. Je brouh Jisu Khristo yachaoh lanai rao le, khathoinai rao le, tuikhouhmo no mai ha. Ro chung sima. Are mi ro chung bo Good Friday wo chung sima le kma sing khe, Jisu Khristo le chini joto pap no karbeinaiha bera bsa se. Bung le bosi 2000 skang khe bung le Kalbari kros wo thoi no karbeinaiha. Karbeinaiha. Bo se je brouh bung no khathoinai rao le abo tuikhouhmo ni bsing yo no kláising ha. Bo no chung sima. Ami khakchang ha, nrao bchinai asa khe ou, tini nrao bai khe Isor ni kautma chung salaimo, gothoimo bai chámung jora wo, chung bchi ma bai, akhe samo phrangmo ma, Kchusoyang Isor srabo kta khe ni. Khakchang ha.